Gadan ang sarong buyador makalihis na maulog sa Panganiban Bridge asin mabutod sa Naga River sa Barangay Lerma, Naga City alas 3:30 nin hapon sa katahawang kan traslasyon prosesyon kanakaaging Biyernes, Setyembre 13. Bigbisto ang biktima na si alias Nestor, 34 anyos, may live-in partner, laborer asin residente kan Canada Street, Barangay Pecaña, Naga City. Sigun kay Police Staff Sergeant Roberto Aguilion, an Assistant Public Information Officer kan Naga City Police Station, antes an insidente, pigpara suntok ang biktima nin apat na voyader hasta sa kakadulag kan biktima nahulog ini sa tulay. Pigdara pamankutaan biktima sa Bicol Medical Center, alagad makalihis ang perang minuto, binawian man sana ininimbuhay. Allegedly po bali sa investigation na nakuha, igwa po ning tama ini sa payo. Data na po dahil pa lang po masabi kung ini dahil sa pagkakasuntok sa iya o dahil tuminama ang sa iyang payo sa sarong matagas na bagay kan sa iyang pagkahulog. Alagad dahil nga na ang kausa kan sa iyang pagdulag, po si pagsuntok sa iya kan si mga lalaki. Kanakaaging Sabado kan suminuko na ang apat na suspetsado na enterong residente kan Barangay Triangulo parehong syudad at sinahampang sa kasong homicide. Liwat po nakikiulay kita sa mga boyador, lalo na iningunya na maabot na lubyal procession, na iwasan ta na po ang mag-inom ng arak. Dawa po nga nag-implementar kita ng likorban sa Naga, alagad si iba pong mga dayo na karating na banwaan sa Naga. Minsan po igwa po doon nakakairinom at hindi naman po may ninigat na ibi po sa laog ng Naga. Igwang mga buyador na nakairinom. So ang pakiulitan na lang po, iwasan na po ang mag-inom, lalo na pag mabuya kita sa ang totoong intensyon magpanata. Mientras tanto, apora kaini asing kan dosing na italang insidente sa prosesyon, pigkukonsiderar manggiraray kan otoridad na generally peaceful ang traslasyon prosesyon ngunya na taon. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.